Pengantin sapunapi? Raga kali pelajaran dari mana? Nggih, nggih, wangiang titiang sané kutang. Nah, lautang Paman makaki-kaki, lan nyantos. Nggih, terus, terus. Jani majalan gedeg basang ya. Uli pidan bakal tambah-tambah. Dina né jani mati Nyai Pratyang Dari. Eh, Nyai Pratyang Dari. Duh, Nyai Pratyang. Sudah. Antiang Nyai tapi. Paman, Paman Agung. Dadi Paman jeg parikosa kapining gelah, Paman. Apa pelih gelah, Paman? Kéngkén. Apa pelih penakon Nyai né? Eh, pang Nyai nawang, nah. Senuné Nyai idup. Waké sing suka. Bapak Nyai ané nglantahin idup deh aku. Eh, Cai Agung. Dong dakénan kén song bekokak dayan cainé. Sing ngédéngang cai. Suba sinah sangkaning perih cainé makada. Kéwala dingehang. Yén waké ngemasin mati, mani puan pang ada sesambat jagaté. Ngirdon ya i macan galak mani matiang i kambing rua. Pastika ban waké. Tuah ékan-ékan ngejang keris di gedong waké tuah mula cai, Agung. Cécé. Kena, ya, nih, bunuh ya, Agung. Bunuh ya, Agung, nih, lah. Nih. Siap. Nih. Nih, mirip ané melan, nih. Sudah. Ini bahan ini yang bangkrut rasanya. Eh, Cai Agung. Waké misadia mati yén suba dindehin ané madan patut. Kéwala dingehang. Laksanan cainé ngliwatin pituduh Widi. Ané wenang nyabut sahananing sarwa maurip, tuah Ida Sang Hyang Widi Wasa. Siap! Kadén luwung saja. Apa aja petang ibu? Sing ja keladu anak tulung. Sudah! Ini tuannya rekan bangku. Hei, aku ngabang cai paman. Sing perlu cai nyatat. Nyarah, apa waé tepung. Sudah. Jegamah. Lanang dari mati nasibé. Wéh. Ih, cicing galak. Ih, cicing borosan. Kéwala morosin tuah buron aukud ané cenik. Sangkaning anduk-andukan yoi guru boros. Sakéwala. Disubané maan lantas buron. Cicing tuah ya maan tulang belulang to kén. Suba ya madan kendel. Apa ketaén cai? Bener sengguh cai cicing borosan. Sing pocol yang meli bé mahal-mahal. Joh meter ke peken Kumbasari né. Né dini ada talem masih kentel. Eh, kéwala da waké pelihang nah. Sawiréh ento cai ané ngrasang. Yén inakang waké buka cai negakin gedebong, sinah ja cainé ané melus. Eh, nyén mirib ané ngutus cai mai, dong ngudiang cai celapat-celapat né. Kén? Nyén nitahang waké teka mai kéto? Hé, Agung. Ianu nu idup, patuh icéna paguna dika olih Ida Sang Hyang Widi Wasa. Né ané jani, ané ngorin Ianu teka mai, sing ja lén tuah kedeng Ianu. Men waké matakon kapining cai, cai nyén nitahang teka mai? Hé, pang cai nawang, ané ngutus beneh mai tuah tedung jagat di Puri Dauh. Kénkén? Tedung jagat di Puri Dauh kéto. Kénkén titah Ida Anaké Agung. Nyén sengguh cai tedung jagat Dauh Pura nang orahang. Oh, Ida. Ida. Petang, petang, peti gelorang jani. Ida. Ngudiang tatak-tatak, sekan Ida. Ida. Mas, lebihan. Ida Agung Biang, Ida Agung Biang. Dong Ida Déwa Agung Biang, sengguh cai Ida Dauh Pura. Wéh, I Agung. Yén inakang waké buka maplalian maceki kéto cara janiné. Cai baang waké malu ngraja. Sakéwala. Digantiné waké ngraja yén sing iba ngetélang ia mata getih, da waké sengguhang Ianu. Né suba, ané jani Ianu teka kal mabéla pati, nindin ané madan patuh. Man cai kénkén. Kal ngetong pramana, kal nindin ané corah-corah. Siap! Brengsek cai mula. Apa ané sanget iriang cai tekén aku? Ulah kéné cara cai kenapa? Né, malu dah. Yén ci ajak beneh ngomong, jeg sing bang ulung ke tanah, munyi kenapa? Hah? Kéngkéné kepenadéné malantus beneh. Lantus! Paman, Paman Anu. Aga tang énggal Paman teka, Paman. Yén bedik Paman Kasép. Né suba dadi layon jelah dini, Paman. Rasa tan prasida titiang ngemit makadianan Palungguh Cokor I Déwa, yén sampun kadi sapuniki kawéntenan. Pamekasané mangkin adharmané unggul Ratu Agung. Menawi tepuniki cihnan jagat kali Semara. Paman Anu. Lugra, lugra, titiang. Kudiang gelah jani, Paman? Kija lagu gelah jani? Ratu Agung. Rumasa kaselengagan titiang pacang nyawis mungguing patakén Palungguh Cokor I Déwa. Yaning ngiring titiang Palungguh Cokor I Déwa mawali malih ka jagat Dauh. Majanten biang palon Palungguh Cokor I Déwa nénten seneng. Satmaka titiang nglongsokang Palungguh Cokor I Déwa ring sajeroning grombong geni. Yaning ngiring titiang Palungguh Cokor I Déwa mrika ka Karang Kepatihan, majanten nénten patut pamargin Palungguh Cokor I Déwa. Sané mangkin nunas lugra titiang ngiring irika masandekan ring soring taluné ageng. Irika Palungguh Cokor I Déwa makayun-kayun. Titiang ngalih pacang manah-manah, Ratu Agung. Nah, nah, yén kéto, lan jani ngalih jalan masandekan malu, Paman. Inggih, raris-raris Palungguh Cokor I Déwa mati, ya, Ratu Agung. Ratu Déwa Agung. Yén kéto ya orang. Gelah makleteg. Saja I Lurah makta ngelah cai. Yén kéné. Gelah bakal ngalih. Iki jadat. Kemu ka puri uningang Ida Anaké Lingsir. Nah, mula utang. Paman Gojak, Paman Gasing. Yan kapikayunan maan gelah. Sinah I Lurah makta ngelah gaé ngemajungan tiang pradana. Bang sing ia ketara, ka tengah alas sabar. Paman, jani lan ngiring gelah ka tengah alas, Paman. Bang sing ngalang kasep sengkala nyeni adi, Paman. Yén sakadi sapunika, harus Jalan, Paman, jalan, Paman. Ratu Beli Agung, dados wau beli rauh beli. Tambis-tambis padem titiang. Yén ten té I Paman Anom sané matulung ring sikian titiang, né sampun dados layon titiang beli. Adi, ampurayang